Shalom, roginas. Mangav muro Rai Del che sunto rat, hai che angealura, paša sako jekh phral hai phei ka ašunel, muro Rai Del. Chi džanav so nakhen, che pharimata, che problemura. Ma džanav, muro Rai Del, ke tu san lenca sa ande kodola problemura. Hai tu si te ningres le perdal pa kodola problemura, hai von si te bararen cho sunto anav. Haleluja. Nais tuke, muro Rai Del, pa cho sunto rat, pa cho kamipe, pa cho dendragipe, hai pa chi mila. Hai mangav mai dur te suntsares, Devlaka, sa kodolen kai ašunen chi sunto vorba, hai vi kodolen kai chi ašunen chi sunto vorba. Hoj te šaj ašunen la, hoj chiro lašipe te šaj anen le po paroimosta ando paťape, ando mentosarimasko paťape, ando Yeshua HaMashiach, o Jesus Kristus, amaro kraj, kaj na pa buteste si te avel. Haleluja. Ruginav, muro Rai Del, te suntsares, te mentos, te žutis, te aldis, te videlmezis, te les sama, muro Rai Del. Kata sako jekh ilo ko dikhel thaj ko ašunel kado videovo. Te suntsares le, Devla. Sako jekhes anda lende. Pe ke dikha aver rig la kamerake. Pe ke dikha aver rig la glažake. Sa lenge familienca, lenge unukonca. Thaj sa pe kadala džesa, sar bare, sar normal džesa. Naisinav tuke ando anav le Kristosko, sunto metel Izrael. Amen. Haleluja. Pača e Devleske. Vel, mure dragi phral thaj mure dragi phei. Kamav tumen nagyon zurales, nais Devleske pa tumende. Haj si ma duj hirura, jekh lašo, jekh čorro. Vel, kezdinav le čorre hirosa. Vel, o čorro hiro kodo si ke e manuša meren ande pengo bezeh, haj žan ando poklo haj phabon kote. Haj soso bezeh, phenel e sunto vorba e Devleski? Vel, kodo si ke chi paťan pando Jesus Kristus. Thaj ke kames e dades, kames vi leske šavores. Vel, kate pa kodo džal pa avri ke manuša chi pindžarde o čačes o kamipe le Devlesko, a o kamipe si o Jesus Kristus, o Del o sunto. Thaj džanes sa kadala lume ke manuša džanen ke čorripe avel tele pe kadi lume. Miuta si filmi, haj sinemi, manuša zumavenas, miuta si kameri, haj filmura, haj džanel o Del, zumaven te khelen, haj te khelen avri vareso hasaripe so trubula te avel tele, haj keren penge bunkerura, tala e phuv, chi džanav sode kilometere tele, hoj te šaj menton pe kata hasaripe kaj avela, kaj jagasa avela. Thaj kodo sas džanel o Del miuta. Te kata 60, 70, 80, 90, žaka ana kadala vrajami. Aven avri duj bare filmura, avela avri kata Gerard Butler, kaj khelela ande, pa asteroido kaj čer haj mal avel tele, thaj kata kako Leonardo DiCaprio, Titanic, kaj tele džal haj merel ando paj. Haj, ja. Selfish blood. Žuli šaj mentundol les upre pe godi deska sar ki te mentol pe, oj man. Merin kap tu thaj mila te avel lesta. Sa jekh, Titanic. Sa jekh, no. So, vi voi khelela ande jekh dujto filmo, kaj džala avri sa pa kadi tema, me chi džanav, varesosko asteroido mal avel tele, ek čer haj bari, pe kadi phuv. Haj pe pustia Del kas godes, so, kado si o čorro hiro. Thaj vorba e Devleski chi phenel ke laše vrajami aven, hanem feri čorre. So, So I have a friend that I've known for years that is and has above top secret security clearance, works with flight analysis with NASA, and I got a hold of him. Anyway, a lot of details, they're in the book, but one thing led to another, and I came to believe that international space agencies, including the European Space Agency and NASA, are involved in a cover-up of the potential for Apophis to strike the Earth Friday the 13th, April 2029. So I believe that in 9 years from now, it is more likely than not that Apophis is going to make impact on the Earth, and that it will be the fulfillment of Revelation chapter 8, verses 10 and 11, where it talks about the wormwood. And Apophis is an asteroid. It is. A very large asteroid. Yes. Four NFL football fields wide. It's traveling through space at 28,000 miles per hour. It weighs an estimated 20 million metric tons. And if it impacts the Earth, one of NASA's own mapping technologies says that if it does hit the Earth in 2029, it's likely to come down along the border of Mexico and California. So it's going to be a highly densely populated area. They estimate the deaths anywhere from literally tens of millions to billions of people. So a great part of the Earth. It'll be equal to 65,000 of the bombs, the atomic bombs that we dropped on Nagasaki and sunk Hiroshima at the end of World War II, 65,000. Another NASA astronomer I spoke with, an impact specialist actually from the Pentagon, he said it's this. It's every nuclear bomb that is on Earth today, owned by the United States, China, Russia, all nuclear nations, all put in one place on Earth, going off all at the same time. And in fact, literally could crack the mantle of the Earth. Of course, we are told that we're blessed if we examine Revelation and all that it has to say. But what do you want the takeaway for people to be from the Wormwood Prophecy? Well, I want the takeaway to be this is a great opportunity for Christians to be evangelistic, because the closer we get to this event, within 5 years from now, you'll be able to use a telescope at home and look into space and see Apophis racing towards Earth. 2 years after that, you'll see it with the naked eye in the nighttime sky. So the closer we get to this event, the more opportunity we're going to have to talk about prophecy, the imminent second coming of Jesus Christ, why people should be ready. It literally could spawn the next great awakening. Because I did also see that in the vision. People everywhere, worldwide, on their face, praying to God. So I want it to be that, but I also don't want people to be guided by fear, and I want people to know that where NASA may not be able to mitigate this circumstances, God can, and there is a precedent in Scripture for when judgment was coming, but people cried out to God, and God delayed that moment in time. Well, the book is called The Wormwood Prophecy: NASA, Donald Trump, and a Cosmic Cover-Up of End-Time Proportions. It's available wherever books are sold. Thank you. Great to have you with us. Janen sek bar pa so vorbil o Sunto Rai Del o Jesus Kristus kai trubula te malavel tele, tai kodo bar voi si, voi si kodo bar. Achares tai penel kodo ko perel pe kodo bar opral phagel dul trin kokala. Men kodi plain, kodi bari stanka, kodo hatalmasho baro bar. Mountain, vai janel o Del sar penel pe bari, vai sikla, vai. Chi am specialist shi bate penel. Men kodo baro hatalmasho plai te perla opral pe ek manush, kodo baro bar. Chashol anda les kanch, praho kerdiol. Fertel mesho e Devleske hole. Te vi penel ande vorba e Devleske hoi igen daranoi hoi te peres ande juvinde Devleske vasta, o Del ek yagi kai phabarel. Del kerda o kham. Janes? Nai dosh te penes hoi, o, janes, o kham ek langor si, vai ek dona si. Janes, nai dosh pe kodo te aven tu teorii pa kodo. Men aba dosh si kana bakis opre che teorii, so nai chaches, so vi tu janes ke nai chaches, te penes ke chaches si. Na ba kodo si o manush ke hohamnoi. Men te avilenas pashe ka kham. Hamuvo kerdilenas, aska. So karo so chachipe o valoshako kana vorbinas. Hoi kon o Del, ta o Del so kerdes. Janes, ta sa so godi piravel testimonia, witness word, tano bizonshago. Pa lesko majestet, pa lesko majesty, pa lesko shukaripe le Devlesko, sa so kerdes. E perfekto sirkla si manushani yak. O kham ek sirklai, o shonatiko ek sirklai, e phuv ek sirklai, sa le boigovura, le planeti ek sirklai. Vareso envist, igen zura e sikavel ko vareko kerdes kadosa. Ta ko kerdela vi penel tuke ko. O Jesus Kristus, ande les kerdila pe sa so godi. Ai sa so dikhes. Sa ande leste kerdoilo. Ta ande leste nikrel pe kethane. Haleluya. Voi si bidikli fatsa le Devleski. E dadeski, yes. O ilo le dadesko pe kadi phuv kai sas. Voi indulindes, aviles avri anda ilo le Devlesko te sikavel amenge kon o dad. Hai te rodel opre kodo so sas hasardo hai te mentol les. Ko sas kodo? Me hai tu. Haleluya. Me hai tu. No, so kerdam ame, sostar avila o Kristo te il anda cheri? Ando ke ame phaglem e Devleski kris, lesko zakoni. Na, ame phaglem e Devleski kris, tai O počinemos kodoleske ke phaglem e kris e Devleski, si o mirimos. Taj kada avila o Kristo te počinel anda mande taj anda tute. Savo rakho khadam, savo lačho ordam, janes, taj voi aviles. Savo rakho khadem, taj savo lačho ordem, taj gedem maj dur. Voi aviles te počinel kado počinimos, so si o mirimos la kris, e kris mangel pala amaro rat, sar ko kola žule ke kutka. Kaj kamna sako jekh te len, o phena kasaj barsar murde, mukh sar pengo šero te šuden pe late. Ma ano Kristo phenda te šudel maškar tumende o anguno bar kaj si bidošako, čik či birindes, na? Taj but džene khasaren o so phendes o Kristo kola žuleke. Kaj si či krisitora? Kaj si de tire mujale? Žuli dikhel, darasa, feri bara dikhel, manuša banaje. Eke, či me či dav tu kris, na žaj haj ker maj dur bezekh. Dikhes, but džene kado bistren, so Kristo phendes. So keren, o Del ertondes, na šaj la mange, na jekh rom, janen, vi duj jeniš. A šaj kera mange pherdo, xoxaima, so de akar sosko čoro avava, o Del ertol ma. Na, tu či manis e Devles, avra khares e Devles. Sar ko kola kaj kerde haj ande vorba e Devleski, ando prvo testamentu, ma ker kodo ando Korintia prvo to. Mundardes, kaj kurvinas. Sa trubul te las ame samo, hoj e Devlesa či khelel pe manuš. Ko Del ke rebdil, ke nikrela, de, aj, kerdem kodo, aj, no kaj sas de o Del, či mundarde ma. Šun, jo ke o Del milako e. Taj les naj les čisoski loš anda čo mirimos. Aunque kamimos si o Del, o Del si kamipe. O problemo kate inke maj baro e ke kate na kodo ke bezekh kerden, hanem ke či kerden ka aver feri bezekh ande čiro trada. Sa gada vi me, ano trubul ame o Kristo. Taj hoj trubul te dikhes ande hoj ke o Del mingja či šol tele peski kris pe amende haj mudarel ame. Kodo anda kodo si ke les naj les čisoski loš anda čiro mirimos. Ača anda muro. Hanem te parudžas, hoj te šaj trainas, haj amaro trajo te žal avri pa Jesus Kristus. Hoj les te keras te avel pindžardo. Či len tu samo, na pa tu te žal pa avre. Ači pa mande, hanem pa Jesus Kristus. Kaj de tu trajo haj jaka, haj romnja, haj šavoren, haj sa so si tu, motore, khera, whatever, aka so e goro, so ma kaj, sa anda kodo si ke o Del des tuke kado sa. Voi te na kamlos, tu te na aves, sar šaj žanglanas hoj kon o Del taj sa so godi ke si tu, anda kodo si ke voi des tu kodo, ke voi des tu trajo haj jaka, haj sa so godi. A? Kado naj slovo te bistrel o manuš. But var dem ma tele, džanes, haj ma terne mandar dem pe tele, haj či uščina pre. Haj me dem ma tele hojarniko, džanes, tele dem ma marhime gindonca, biuže gindonca, čorre gindonca. Džanes? Taj dem ma gindo, Del sostar či mudardes ma. Sostar či mudarde ma o Sunto Del ande muro sune. Džanes? Sostar či mudarde ma. Te uščavo pe de tehara, haj da ma gindo ke paluno phurdipe so lem lestar čordem les, taj so čores kodo či des palpale. Ke o Del milako aj kamimasko e. Anda kodo žukrel amenca, kade but, hoj te šaj parudžas, ke dik o poklo örökno e. Amaro trajo pe kadi phuv skurto e, amaro duho örökno e. Haj duj örökna buče žan pe, duj örökna, eternal buče žan pe avri. E vorba e Devleski, taj manušengi duhura. Taj manuš losarel jekh ande örökna thana, kaj kamela te avel. Taj kodo leste, kodo lo slobodo losaripe. O Del či kamel konik hoj pe zor si la te avel leste, vaj pe zor si la te kamel les. Ame kamas anda kodo ke voi kamles amen angunes. Men o Del ande sikades pesko kamipe karing amende, karing ke bezekhales amas o Kristo mul anda ame. Ke ada šoha konik či kamla tu sar o Del. Adjes manuša anda e maj cine doša či kamel le te avel le buči tusa. Na inke o Sunto Raj Del kana ande sikades pesko kamipe karing amende, kana inke bezekhales amas o Kristo mul anda amende. Ma de tu gindo kana inke bezekhales amas xoxamne čoro Kristo mul anda amende. Ando o erdem lil voi sa e gloria, sa o naisipe, sa o kamipe. Te kames či Devles sa anda či ilo, sa anda či zor, sa anda či duho. Ro sa anguno haj maj baro zakono. Haj vi pači, haj vi kede perel pe. Ke lestar avas. Voi kerdes ame. Bi lesko sar šaj avilo ame romni, šavora, e khera, e deja, dada, mami, papura, e so me džanav me so. Te na či egzistindemas ame korkoro. Te na avilo anda lesko kamipe. Hoj te avas. Ke anda kodo sam, ke voi kamles. Feri de tu gindo mišto pala kado. Džanes? Te tu gindo mišto ande garo. Muk te šunkel te le džuvt. Ke dikhes, muro drago phral te muri drago pej, ando nav le Kristoskoro džanav hoj te hačares, džanes, ke kado Del mukles o čeri. Hoj na phir anda garo te trail amenca. Haj anda godo mukles o čeri, ke či birindes te trail bamaro. Haj o Del te na čav ilo er Tomasko, o Rajo sas te avel šušo. Ma leske manuša, voi džanel peskiren, save la phen najo. Leske, voi džanel le mar. Me ik vanda godola mukles kaj örökre toga dena les haj džana ando poklo haj phabona. Haj mi vel o Del čačimas ajlo, haj kadala o sarde hoj te na train e Devles ando Rajo. O Del mi vel čačimas ajlo musaj te bišavel le kote, kaj von lo sarde te džan. So na ov ta phen mange, hoj o Del naj čačimasa. Voi čačimas ajlo, soske čačimasa šaj avel, čumi Davles. Amaro Kristo, dromo, čačimos ta trajo. Či sosko anav naj tala čeri dino pas o Šav vas amen tumen. Phiri perdal pa lesko anav. Akone či kamla tumere sar o Kristo. So dadjes čo trajo leste. Phiri phen ke ada: Devlam, erton ma haj menton ma haj inger ma ando Rajo. Ande pinžarav, Devlam, ande dikhav ande muro ilo ke tu mulan anda mande, uščilen po tito džes ta treťo zindane, manušesko maj baro, elenšego fi ande o merimo so si, hoj šoha te na trubul te dav ma tele kadole gindosa, ke te merav a či džanav kaj džav, na ka ak džanav kaj šaj džav, ke tu erto sarden ma, haj den ma örökno trajo, kinden mange o erto saripe, to haj ande ko e gova öröknone trajosko, eternal life. Taj mento saripe kinden mange katar o poklo. Hoj kaj paťam mande tute, kado sa muro i. O, haleluja, Devlam. Adžes paťam mande muro ilo, haj muri mujesa pinžarav ande, ke tu san mure trajosko kraj. Haj akana de kata kado džes av to gazda pe muro trajo. Te na avel kade sar so me kamanem, te avel kade sar so tu kames. O, Devlakam. Nais tuke. Jesu nam, amen. Na, te či naj mange kuša vorba, men te phenden kadande či ilo, haj te ačes te merinden, atunči o Del mentel tu. Ke leski vorba si tuke džas ando Rajo, na manušeski. Haleluja, na manušeski, so. O rudžipe, džanes, e Devles či trubul amaro rudžipe. O rudžipe anda kodo si, hoj amen te paruvel. Ke kodo či paruvel e Devles, ke araťa, adžes ta mindero kra voi sa kodoj. Yesterday, today and forever, Jesus Christ is the same. Igor, i dag, och i all evighet, Jesus Kristus är densamma. Araťa, adžes ta mindero kra o Kristo sa kodoj. So les či paruvel o rudžipe, amen paruvel. Hoj maj but te avas sar leste. So trubul ťa romňa, ťe šavoren, ťe phralen ando Del, maj but Kristoski karakter ande tute. Haleluja. So naš ande kodi klipa, ande kodo bara ande so o Kristo. Hoj voi te aves ande les phandado ande. He is your fortress and your rock. Voi si tiro klipa, haj tiro Tilflucht. Wow. Tiro Raj, tiro Del. Ha? Men o lašo hiro, kako si. Hoj o šav le Devlesko milut kodi čher haj malavla tele. Voi avel sar ek čor, duvarimas te avel, duvarimas te avel. Jekh evento avel sar ek čor ande rat, te anel sa kodolen, kaj ažukrel les ando paťape. Kaj si les ki menja sonja. Okej? Ke o marriage, o hazošago, phanglo ilo ka Del. Okej? Taj o Del šutes haj des peski sunto vorba tele, ke o Del phenel ando Revelation, ando Uppenbarelse boken 13, ke mi vel nikirden muri repda. Aťar, o Del phenel kodo. Mi vel nikirden muri repda. Muri repda. Na tiri repda. Muri repda, phenel o Del. Vi me si te nikrav tu katar o hasaripe. So avel po Helsingborg, na, po Malmö, po Ungro, Budapest, vaj pe Irland, vaj England, na, pe intrego lume. Astarden so phenem. Kado tordja ande vorba e Devleski. Pe intrego lume, o hasaripe. Mi vel nikirden muri repda, vi me si te nikrav tu katar o hasaripe, katar o momento le hasarimasko. So avela pe intrego lume tele. Taj kodo si o rapture, o upurkersen, haleluja. So Kristo phendes ke či džanes kana avel čo Raj. Ke o Kristo vorbil kote sar ek mystisk form, Kote phenel: Če anđalura či džanen kana avel o Šav le Devlesko palpale, haj čo Šav le Devlesko či džanel. Fere o Dad o Del džanel. Sostar phenda čo Šav či džanel, ke o Šav thaj o Dad jekh i. Trubul te džanel vo Šav. Na, o Kristo phendes: Phenav tumenge ek secret, ek hemlihet, ek titko. Okej, ek mysterium. Mysterium si so angla kodo šarado sas, ma kanak, džanes, phendojlo, puterdojlo, avrilo purrimede, phendojlo. Taj soj kodo, e Biblia vorbil, tordjul ande vorba e Devleski ke o Del phenel vorbil paj hemliheter, paj titkura, sar na? Ke o Del te phendo sas o Kristo savo djes avel palpale, atunč o Šatan žanglo sas. Taj atunč pustisardo, haj rumusardo lesko tervo, lesko plan, hoj te na pherdjol ande. Taj mek vi kade ištaj zumavel te kerel so godi, te pustisarel le manušen. Vel o Šatan žutes tele ande avere manušengo ilo, te mudaren ka avere narodon. Taj pala kodo Šatan vi kodolen mudarla. Iaba si šatanistura. Ando ke utale le manušen, ke o Del kerde le pala pesko kepo, pala peski faca, ke but anen po Del so. So e Devlesko kepo zumavel voi te mudarel, haj te pustitil. Ala. Kate kodo si ke o Del vorbil, ke si te avel. Ando anguno Korintie breve 15, ke na savora merna. Kodo si o hemlihet, o secret. Taj Roma breve 11:25, 11:25 phenel hoj e židovura korarde Ežipone, hedni ganas antal, o antal si poganungo, amaro antal, le kodola kaj inke či patjande, kaj trubul te patjan, hoj te šaj patjan, hoj te pherdjol ande kodi sifra. O Šatan džanel ke oprando rajo kote si ek samolovo, ek counter, ek reknaro kaj ginavel. Ma vo či džanel če bari kodi sifra. Sa no si kodi secret, ke o Del džanel peskiren, o Kristo phenel me džanav muren. So dikhes taj vi kut ando Johanes 17 phenel, ke voi rudil anda kodolen kas o Dad o Del des leske, taj voi phenel ke či jekh anda kola či hasajle. Haleluja. So, kodi sifra, kodi či džanas če bari. Ma o Del džanel, haleluja. Taj me rudinav ke me sam kodola, haleluja. Na kanak, kote phenel hoj o Kristo vi kut ka phenel hoj la Martake, ke kodo ko mules taj patjal pe ande leste, si te traila. Bari vorba i. Haj kodo mek pale kaj patjal pe haj trail, šoha či merla. Duj kategorija manuša i. Ke kana avla o Kristo palpale ande sar ek čor ande ret, inke avna manuša kaj train. Džanes? So, kado si. Men kado asteroido mal avla tele, ke o Del vorbil ando sigilo kote ando kapitel 6 ke phaglavna. Voi našti te lel kodo sigilo inke, mek e kangeri kote opre naj. Ke kote si ando Upenbarelse buke nakharel opre ando štarto, ando pandžto kote ile, haj gilaben e gila anda sako jekh našuno, ando šovto pale putrel o Kristo e sigilura haj phagel le, haj aven sa le hasarimata tele pe kadi phuv, haj kata kodo hasarimos, phendes o Del ke mentola ame kata peski holi, vo či akhardes ame pe holi, hanem te njerinas mentosarimos perdal pa amaro Rajo Jesus Kristus, haleluja. So, kado si o lašo hiro. Taj kana kado asteroido mal avla tele, e kangeri kate či avla. Ke kodo mal avla tele, sa perdal parula intrego paja rateske taj trito kotor anda e phuv opre phabola. Taj manuša hana jekh aves, mudarna jekh aves, taj but džene avna ando patjamos ando Del, maj but sar šoha angla kodo. So, te avla ek evento kana o Kristo avla palpale peska kangeresa te del kris kadi lume. Men sar šaj avla lasa palpale, kana angunes či lela. So na kodo si kodo hemlihet, secret. Taj kodo si kodo dujto evento kana sa e jakha dikhena les. Haleluja. Džanes e šatanosko plano, lesko tervo, mindik kodo sas te mudarel avri le manušen. So či džanav so si ande kadala suva, men sar mišto te ašundem me kata Kent Hovind, Kent Hovind, ek phral ando Del i, ke pa creation vorbil, no, ala fala poina kodo si ke ande kadala suva si ek time bomb, ek gandi tordjardi bomba, ke pala ek berš vaj duj, čo rat rumusarel, haj pe pusti e Del to. So, ame dikhas inke angle ek hatalmašo mega död, mega merimos, mega dead, bušel, mega death, merimos, baro mega merimos. pe intrigosaro jume. So, taj chi janav, man, mistenkinav me, janes, hoj anda goro kamengere zuraste dinge diso, ke kamen te postitina avri but o majoritet la lumeko. Doge gado isi šatanosko plano lesko tervo. So ala fal, o poino gado si kate ke ando Book of Revelation, ando Upenbarose buken 6 penel ke ek virus isi kaj spridila pe, kaj mudarla manušen. So me mistenkinav, me gindi, hoj kado jek andalende, me so lašo hiro, sostar anav opre kado? Sostar anav opre kado? Kodo anda kodo si ke o good news, o lašo hiro so si kate, so si o lašipe andres kate, kodo si ke kangiri katar avrol alini. So che paše samo Del te avel. Nagyon paše. Amen nagyon mélyen, mélyen, mélyen ande sam, ande palune vreme, ande palune djesa, kana o Mesias šaj avel palpale. Ande kadala djesa sam, yes, haleluja. Taj manuša chi interesirle, janes, so kamen te avel o maj nevo PlayStation, taj e neve romnji, taj o porno, e maj neve vorbi, pleťky, sar te šaj maken pe ek ravesko muj, sar cool, mangav erto, ke that's what you don't talk bullshit, shit. When you are foil tera te te kosen, ke paj but vorbin. Chi kos katka ke paj but, yes, cool vorbis, chorrimos vorbis. Na pleťkazin, manušenge chi žal avri pa Jesus. Taj pa kodo kakarso momento šaj avel lengo palunipe pe kadi phuv, taj atunč mojotin le Devles, maladjon le Devlesa, ke pala mirimos avel e Krist, penel leski sunto vorba. So me kerav sa so god ande muri zor, te zumav te torjarav gado hoj manuša te šaj avel ek šansa te ašunen pa evangelimo, manuša chi kamen te dopašaren kadala videoura so šav avri. Ke chi interesirle, ke manušes dikhen, taj chi falle o informašun palal, ke korarde katar o chorro, a chi dikhen hoj Devlam, te si ke kako so ultimate, janes, so chaches, te san chachol, te san le Devlesko šavoro, kamesa leski vorba, penesa, yes, Devlam, gado tordjan ande chiri vorba, ašunava pe chi vorba, haj pe cho servitore, ke kodok baro risko lela, haj bari krisi te lela angla tute te dela avri chorro informacija. So me igen ande bari dar sim te penav kado, man. E bari dar goro si ke te na chi penava o chachimo le Devlesko, atunč o Del ma anglachirol rat anda mure vast. So maj feder šav inkav e Devlesko rat pe tute, hoj te na avel chiro rat pe mande. Anda kodo penav tuke o chachimo so te dikhes ande Devleski vorba hoj so penav, kote šaj rakhes la. So, ja, na ašun pala e manuša. A chi pala tute, hanem pala Kristo. A te kames les, atunč dopašaresa kado video. Kongodi te šaj dikhel. Haleluja. Amen. No, kado ke pendem, kado sa so kamen te penav, so, de cho trajo ka Del, haj servin les che trajosa, haj muk te žala avri chiro trajo pa Jesus Kristus, kate pa kodo žal pe hoj leste keres te avel pinžardo e Kristos. Haleluja. Ande chi familia, khere, ka che phral, ka che pheja, ka che šavura. Karing gode žas. Haleluja. Ke kola kaj si le Kristoske, janes, jek vorba si e Devleski kote ande Romor 8 penel pen ke vaj miras, vaj trainas, leske sam. Haleluja. Shalom.